pagyaman ni Estelita Galinato, ken ni Jeffrey and Harper Mangayayam. Iraman tayo pa iti panagyaman ni Willie Menjoro, tinapanagkasangay. Tumakder tayo. Intayo pasang bayan di Rugyan tayo dahil ti panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at akuma kada kayo. Kakabsat ti panangbigbig tayo ti ayat ti Dios kada tayo kang runaan na unay ti panagpakumbaba ti anak na insuot na ti narukop a kinatao tayo ngem pinasanto na nagbalin tayo nga nadalos iti imatang na babaan dati agrasya ti Diyos. Agtalag tayo dati aplano na makisabay tayo, tumulong tayo nga mangiwaragawag ti kayat na pagayatan na dito'y lubong. Babaan ti inaldaw-aldaw nga aramid ti puso panunot ken na kem tayo. Agyaman tayo iti daytoy nga nakabalin ti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang maghiranod iti daytoy na santuan a misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu agpakpakaasi ken Santa Maria agnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
tayo. Dawaten mi Apo, ta ibukbok mo kad tagrasyam, kadagiti puspuso mi, tapno da kami amakaammo, ti panagbalin a tao ni Kristo, babaen day di panangipakdaar tay anghel. Gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti krus. Mairagpat kam to kuma iti gloria, ti panagungar na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaammo manen ti Apo daytoy a mensahe ken Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Diyos mo iti pagilasinan. Mabaling nga aggapu iti pagalasinan, iti yuyeng tilubong dagiti natay, wenno ijay ngato sa dilangit, insungbat ni Ahaz. Sa anak nga agkid daw iti pagilasinan. Saan ko asuuten ti Apo, iti daytoy kinuna ni Isaias. Dumngeg ka, ita, sika akapututan ni Ari David. Di ka ayamapnek amang ibus iti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Diyos. Ngarod, ti Apo a mismo ti mangtedken ka iti pagilasinan. Adda balasang aberhen a masikog. Aganak to iti lalaki, ket panaganan na iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastriken nyo ti Apo, isu ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga, ken ti amin hagnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw, dagiti adalem adanom. Ket iti lansad ti taaw, impasdek na ti fondasyon. Siya sino ti may kariya sumangat ibantay ti Apo. Siya sino ti papalubusan asumrek itinasantuan at templo na. Tinadalus ti aramid na. Tinatarnaw ti puso na. Tinapasnek nga agserbi iti kinapudno. Ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan ti Apo ket awaten to ti Dios amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Dios. Isuda ti agparang iti imatang ti Dios ni Jacob. Ti maibasa na araw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Siak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo Jesus, ken apostol a pinili ken enayaban ti Dios amang ikasaba iti naimbag adamag na. Nabayagen nga inkari ti Dios daytoy naimbag adamag. Nailanad kadagiti nasantuan a surat. Dagiti propeta ti inaramat na amang ipakaammo iti daytoy. Daytoy na imbag adamag. Damag isu ti maipapan iti anak na. Ni Apo tayo Hesu Kristo no maipapan iti kinatao na. Nagtaod ti kapututan ni David no maipapan ti kinadiyos na. Naipakita babaen ti naindaklan apan nakabalin nga isu ti anak ti Dios gapo iti panagungar na. Gapo kenkwana intid ti Dios kanyak ti gundaway nga agbalin nga apostol tinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tao amamati ken agtulnog. Uray met da kayo adda dita Roma. Inayaban na kayo ti Dios tapno agbalin kayo akukwa ni Hesu Kristo. Daytoy ti gapuna ang nagsurat kada kayo. Amin nga adda dita Roma. Da kayo nga iayaten kinayaban ti Dios nga agbalin at tao na. Sapay kumata parabur kental na tited kada kayo ti Dios nga ama tayo ken ni Apo Hesu Kristo. Ti sao ti Apo.
Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Hesukristo na itulag ni Maria nga inana ang mayasawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria ang masikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunuten na daytoy, nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana. Di ka agamak ang mangikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto ti maysa a lalaki kat panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insa ti Apo, babaen ti propeta. Agsikog to ti berhen a balasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki ket mapanaganan to iti Emmanuel, kayat naasawen adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasarna ni Maria. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kay manen Apo, iti daytoy nga nanumo nga simbaan mi. Adda kabarbaro nagaputi bangged, adda kadaanan nga taga Bangged, adda taga Luna, adda taga Candon Sete, adda taga Santa Lucia, anya pay naggapgapuan yon. Parte ti Lubungan, laka welcome. Kadagitay recipients tayo, habang nga recipients na nagmadi nga awag kas laladul out. Kadagitay mapapaskwaan nga kakabsat tayo, katolikuman kinahaan, dagiti indigent, nga adad to'y tatta, gapotay sudat ti pakaiturungan daytoy Christmas program after Mass. Welcome kada kayo, nadamdamo iti sumrek iti daytoy nga simbaan. Kada kayo mat nga timultulong nga nangited, nangiburay asipo puso. Siraragsak ti puso na nga timul, nangited ti para Christmas program yo kumaala. Congratulations, ken thank you, dayta nga ayat. Datayo, ori datay nga Ilocano, panatiko tayo. Mahilig tayo iti senyal, sign. Oray siya, seminarista ak. Seminarista akon, theologian akon. I keep on praying nga ibagdamdamagag, Apo, ipakita man ti sign no talaga nga agpadi ako no saan. Aging gana nga, tipay itagtaginap ko. Yaka mo no niya di nga tagtaginap amo yan, di basketballan, di abay ti balay, tatana cover curtain. Natagtaginap ko pa'y nga, kasla, agtintinag, tinakadadong, aging nga kasla bantay ti kaado nga hostya. Kala nagdakkel nga buntuon ti hostya. Awo mo pang ibagbagak at na mabaibagadan to nga datiltilin ko basit mo laki di ngam sigurado ko mga nakarkaro kada kayo ngam siyak. Kada di sign I keep on asking anya ka diti sign nga ag senyal nga pakakitaan nga agpadiak. Dinamag ko di spiritual director ko, Apo, dumawdawat akin ni Apo, Diyos ti senyal na agpadiak, nung mabalin nala ko mga ibagakan niya, tungangaw ko na nala ko. Damirfak nga daka ti seminaryo, ay ayaban na ka ni Apo Diyos, wala nagriga magaminta, no? Ada ka di seminaryo, kaya may sadya sakam di ruar, ada di may sadya unag ta anytime, uray no may pasam ti academics mo, no handa ka i-recomendahan ka mo lagpadi. Ay kung ado ti berberukan tayo nga senyal. Ni nga rod ti recent nga senyal nga nakita ka ni Nelson, ni Sir Nelson, may maestro garo doon, kababayan pa ikit din, daduman, ong tanak pa yan. Hindi mapan nag-exam di damo na panji bagyo, na bagyo dahang nga natuloy. Kakunak, ag-review kan para next year, bakang ka makaruar ko na ko, alam mo ni Apo, kakaasya, ag-review ko na, aman. Hindi may kadwa na nga napanan tapay na lang ag-exam, nagtudod to iti uray lang nga naglaylayos, delikado kansa, kunak.
Ngam ti kabigatan na sakbay nga agbiyahe, adabul lalayaw, nga mumadlaw dayta, senyal daytan, nga makapasaka. Nagkapsot sa mo pamati na, agdaydaya modom nga napan, so napan nagmakdo, tata nakarwar, apo naragragsak pa ngam ni Apo Diyosan, congratulations. Sign! We keep on asking signs. Anya ti sign? Ti senyal, sign ko na kuma, this way to Cacao Farm. Senyal. Haan nga iso ti Cacao Farm, ngam adda itugtudo na, no sa din no ti, papanan na. The sign is not the message. Ngam, inya na ganan, adda kayat na nga ipasimo, adda kayat na nga ibaga. Sa bali mo ti symbol. Sign and symbol, kunana ko madayay. Katata, ada iti sign nga kunana, uray pa, di libro ni Isaias kunana, mangbirok ka ti pagilasinan, kunana, dumawat ka iti Diyos ti pagilasinan, kunana ni Isaias, haang ko nga kariton ti Diyos, nga dumawat ti pagilasinan, taapaya nga dahito ti ibagbagana, ngamin, after the fall, kalpasan nga nagbasolan ti tao, we lost paradise, napukaw tayon ti paraiso, ti tao na iseparate ken ni Apo Diyosan adayo. To distant ti relasyon tayo ken ni Apo Diyosan. Nga mangibabaon ti Dios kadagiti propeta nga mangibagbaga diti lubong. Awan payla ni Apo Jesus idi kakunanahan ko karitan di Dios nga mangited ti senyal pagilasinan. Ngam kunana ibagakking ka, daytoy ti pagilasinan kunana aganak to ti berhen na ibagan idi. Long time before na ibagan adatan ti senyal nga imbaganan nga addan to aganak a berhen na ibaga idin. Kaagpayso pimmayso dayta. Di dyan na ipaltiing, di senyal nga kunan aganak ti berhen, iso ti pangrugyan ti panakaisalakan ti lubong, iso di dyan na naaramid akas aging gana ni Jose. Na i-explain tayo, manong aldawin nga ilawlawlawag tayo dahita nga panagparang ti Anghel, panagsikog ti Balasang, panagsikog ti Bakit nga Lopez, na ilawlawag tayo amin day dyan. Katata, padasan tayo nga pokusan dahito sign and symbol. Orida tayo, mariri na tayo ti senyal. Nagado ti senyal kanya tayo. Kung nadagarod, basaan nyo ta Facebook, nagbayat mga agpayso nga pampanunutan. Idi high school tayo, nadaalakot dahiti kulon nga, anya naga na dahiti kulon nga pag-iinagawan tayo na banglo. Wow! Kada kayo nga girls mat, idi kapigpigsaan nyo, pinangina ti bangbanglo, eternity, na banglo ti eternity. Wan. Adamo yaasok ka aruba mi eternity nagan nangam aggudgod nagangot. Kada di bumangbanglo ngam tatan senyal nga lumakay kan no ti berbero ka bon ka angot ti ipikasent oil omega painkiller ti bulbul samon ka Vicks si akseptare mon lumakay bumakit kamutan. Idi ka ubingan mi ka agtataray kami uray no agtutudo agar arbis. Agtataray kami mapangkampay lagi taltalon awan ti kinnalugungan kadakuan nagpigsa awan tatan agtinag lagi arbis tatuktok mo apo wag pa natin ako nagariyakan kanya ti bagbaga na lumakay kamutan pagsasaumi kada Apo Jack nagitay papadi idi ka ububing ang mga padi rumor tayo nagbiyahe tayo hintay agbuya hintay mangan nagadayo ti panganan mayat tatan kay kayat mo ti agpupupok apang kalatakan dun nagsulit imbes nga mapangkarumwar anya pangalaam addan to nagiti papadi nga agmasmasitas addan to agtartaraken ti manok addan to agtartara ay kesenyal nga lumakay tay metten awahanen dagay senyal dayjay pakakitaan konkret senyal dayjay oray ti biag tayo kasjay kay di kunanan, idimpaltiing nan nga umayon ti pay mangisalakan, senyal nga umayon ti mangisalakan. Kasano mo ti biyag tayo? Adda dagiti ubing, kakadwa, agserserbi, kada kwa dito'y agserbi ti altar. Makikita mo di senyal nga, very responsible. Amo na ti aramiden na makitam di attitude na makitam di gagatkin kuha na adalaingan na senyal data nga namayat to ti future na agbalay gi dayta senyal day yan kada tayo matata
Anya ti senyal no maisalakang ka. Oh. No naragsak ka, naragsak ti kararwa kada sa santo ijay langit. No addaragsak ti pusom, uray adda panubok, uray adda pakarigatan, uray adda sakit mo, no kabailam ti agbiag nga naragsak, senyal nga makikadwakan to jay. Haan nyo ang mabalin nga pekyan. Ado kami na kita tatao nga peke ti isum na. Ado pa iti tao nga Diyos ko, nagitaro pa yun, hanya pekyan ta, handa kayo malasin ni Apo Diyos. Ada na pangkublinisan nga natay. Dahil yung punerarya nga nangawat mo, dinala ka sinayaat mo, hansa mo nga nalaing jimang make-up, medyo atidog di jay lipstick na jay natay, kita, hala, didala ka imbatog mo, upat ti kiday na. Nagngato jim, siguro natangsi da ito'y ideya mo, no, taga-Abrawon, no, taga-Salceda, kanak lang. Hanyo nga peke, ang ori kataro pa yun, alwadan nyo, tadi na kayo tumalasin. Hanga mabalin ti peke, ti nagbiag tayo, mabalin tayo ti agpampam, amo ti agpamarang. Seemingly, naragsak ka, but deep inside, hangka nga naragsak, madi. No, adda ragsak ti pusom, uray, no, makontento ka ti adda, haam mo nga ikumkumpira ti biag mo ti sabali, that is insecurities. No, mapnek ka, no, anya ti adda kanyang ented ni Apo Diyos. Hamo nga ilan-ilan sa tibagim tapno laeng ingatom di jay panangipagarup mo nga anya na ganan status symbols ti biag mo ka agakwire ka launa yan tapno maingato la yan kakaasi mo kinagpay so na kamarigregatan hamo nga pekyan iso nga no ti tao ka naragsak no ti tao ka da contentment iti biag na sign data nga mapangka kanya na ngam no ti pusom ka anya mo ti senyal nga mapangka di bangir a kwarto. Data, awang pa'y maparagsak mo, tao di ka pa'y naragsak ta, ingat selfish ka, bagbagim la pampanunutan, di mo pa'y amuti mangiburay, ingat imot ta pusom. Natangsit ka, ada nagkamali, di mo kabailan nga pakawanan, di mo kaya ti agpakumbaba. Kas jeti tatao di bangir a kwarto. Kararwa ti di bangir nga kwarto. Adala kamali na ti maysa ka Allah, manungatawanan ka, Allah, manungatawanan ka, data mo lata, sakit tinaka mo ti guram ti, agbibiyag ti pana. Kasano ko na, anya ko mga senyal nga mapangkaiten, tinararagsak nga, senyal day jay. Iso nga evaluaten tayo. Dati pastoral leaders nga nagmi-meeting ako ng perfect example na. Nagmi-meeting da, exchange gift tayo, mano, 500, ada naging ato ti ima na, 500 nga sigurado, Hanyong iraman tabungon, iskastip ka na pinagplay tayo, 115 to man ta, awate kaon. Nag-imbagak ka, hang kayo man nga agi-exchange gift, imbes nga kung mangala kayo ti kaaruba yung medyo marigatan, mangala kayo man ti kaaruba yung dati kakaasing agbibiyag, imbes nga agsisinukat tayo ka, isuda man ti pangitidan tayo, tagragsak na dijay na damat, kabaka no dijay kaasi da, handa mga kakaasi, ikarigatan damat at agsapol ka daw kang limited nga ro dijay kaya da, isuda man ti ikanyo, kunak ka, dagiti nakimiting nga taga Salcedo, nakamisuot da, di dapay nangaldawon. Duduwan sa nagbati nga nangan. Haan, kung kunak lang, ang dayang kinagpay suna, di man ti dayang simbuluman nga, na, no, addaragsak mo, anya ti simbolo nga si kakaadda, nasayaat nga kadanakam mo. No, kayam nga kitaan nandiya ka sa pula ni kabsat mo, hanlang nga sika, no, adda asimon ka, dagiti makitam nga makabaeng nga awan gawgaway na. Mabain pa nga umasidag ka dagitay may agpatulong ta nababangarod di pa nagkita natin numakitam di nga rin nakakayam nga tulungan senyal di jayan nga adda nasaya at nga puso senyal nga si katao na ka ti Diyos amoyo ti perfect sign kin symbol ni Apo Jesus. Idi inpaltiing dan nga umayan, senyalan nga da tayo na isalakanen ng rugin. Di panagwan ni Apo Santa Maria kunana, maaramid kumakanyak akas insaom. Nagpakumbaba ni Apo Santa Maria ng rugin ti maisalakan. Anya mo ti simbolo nga inted na perfect symbol. Itane, kulloong. Yun o kulloong? Manger crib.
Di ubing, ije kullo, awampay atampay mo na iyanak. Dati may inaramid da ka, nagtaraki mo na, ang kasla talagang kulungan mo tibakaan, niya nga road. Na engineer ko din, nangaramid data, kan kanchawak, dagiti agtutubo nga maramid dag, at least inaramid da, on their own, awanti nang isuro, tapno rumwar, di creativity da, kinlaing da. Kada pa nakayanak na ti kulong, Diyos, could you imagine a God? He is a God. Pinanawan na talangit, the comfort, daya glory na kuma, imay na inkawus, ti katatao tayo nga narukop, na kapsot nga tao. Tipay na pinili na nga nakayanakan ka, haampay nga ijay, anya na ganan, haampay nga daya Candon City Hospital, haampay nga taar isyo kuma, kulong ijay nanumo. Dahil ti perfect symbol of humility. Nga awampay, naku mano si bibiyag daydiinan ko, kaysa kuma ng partira mo niya. At least daydiinan ko, kadda gasa, kadda pagipit na, kadda taliti, inya na ganan, abuno nga pangrep-repet na ti pusag sana. Amoy daydiinan ko, nalalaingam ni Dr. Manny, apa yung nagpaanak, ikan na ti dapo ti tabako, di pusag kamayat. Tapnuan. Kasi mo tradisyon na, naihanak kami makas di kamayat mo. Kasimbolo. Tikin na pa kumbaba, perfect symbol of humility. Perfect symbol of sacrifice na ilan sa iti cross. Dadta imay. Kanya pa'y lati birukan tayo nga tao, anya pa'y lati tartarigagayan tayo nga minaya. Ti ko ikaw kawis tayo dahil nga panagyaman tayo king kuanang ka, agyam-yaman, gapo dahil ta sakripisyo, agragragsak, isugarod nga tata, rambakan tayo, ti pan nakaiyanak na Christmas ko na tayo, anya kumatirumbang nga kawis tayo, agyam-yaman tayo, dahil talaunay sakripisyo, na irugin ti pan nakaisalakan, dadtan ti kinapakumbaba na, anya ti aramidan tayo, agragrag o. Ulitin tayo. No, baliktaden tayo kung nakuma. No isuna, tatta, damirfak nga kayam pay lati umay, tarigagayam pay lati umasidag nga mapansimbaan ag kararag, adda humility na dayta, adda kinapakumbaba na, ibagbagam nga, adu pay lang ti kasapulak iti biyag, adu pay ti tarigagayak iti dayto nga biyag, adu pay ti Diyos kasapulan tayo pay lati Diyos nga mang bendisyon kada tayo, sign dayta. Nga adda pay laeng kinapakumbaba tayo nga agkamang kenkwana. Kabaliktaden tayo. No ni Apo Diyos ti mangkita magkada tayo, anya mo ti makitkitan na nga senyal nga adda kada tayo. Iti inal daw nga panagbiag tayo, makitkita ti Diyos kaditi senyal nga daytoy ka umay kanyak anak ko. Adda aya, adda puso na anadalos. Adda po ikarkarigatan na ti agbiag uray na rukob. Ikarkarigatan na ti agserbi nga si pupudno nga haan nga agin kukuna. Makontento ti addaking kuha na adaragsak iti puso na. No ti Diyos ko mangkita kanya tayo tata, anya mo ti ibagbaga na. Makitkita na kadin di si senyal nga kukuha na tayo ito. Wano sukir tayo nga, di bangir nga kuha makita na di senyalan ka, awan hang kumatiliw datoy hang ko bagay, ipasa kon kin kalaban ko na nata, ayaw mo gungundawayam ni kabsa mo, tangsitam ni kabsa mo, hamo ayatin ni kabsa mo, managing bubukod a puso, di kaya mo kasiksikalaangan ti agbenefit dito yung alubong, baka ko naman ni Apo Isus mo, waka anya ti senyal na datoy hangko kukwa, mapangkadyay, banger a kwarto. Huwag kakabsat, kadagiti ramrambakan tayo, Christmas, nagsakripisyo tayo, agag-aginaldo, very good, awang problema dayta. Ngam tayo kunakon kahantay mabalin nga mapeke. Mabalin tayong ikarkarigatan ti umay, makumpletom data, but it doesn't mean nga, di puso mo ka, daragsakin at daragunakin at napnuan namakin pamati. Uri na kita agserbid to. I'm not excluded Karaman kami. Ngano daduma, dati bado mi, mabalin dati bado, mamhan na nga igaran ti dati badok, nga kukuan na kon, tamabalin mo nga, agmismisa ka nga, di panuno mo ka, agkong-complain mo, nagadungay schedule, nagbasit mati koleksyon. Nabalin mo nga di kinapadi, kamayat mo, anak kabado akti puraw, nangisip mo di kararuak, ingge tangsi mo. Nang runan na yasain kasal sido, kumarit kamit Uri ag basa, uri ag akulait. Haan.
Isungurod nga di nga, no kumanin ni Apo Isus kumatimang tingiting kanya tayo, kaanyamot, kalasyak kuma, ang tanawan na kitaan na, anyamot ti kukwak to na tayo, wano kukwak ti kalaban. Daddo man, amuyo ti kalaban, idurog na, anya di jay, ikan na katipan nobok. Mabalin, agsakit ka. Pukawan na di jay pamatim. Ikan na katinadagsan nga problema. Pukawan na di pamatim. Ti itad na nga mang subok kanyam ka di jay, gayam mo, wala di kinakasigan nga tao king ka, no daddo mapalubusan na nga, makaaramid king katimadi, tapno, ad-ad na nga dadaulan na ka. Church leaders, dati padpadong magserserbisin baan, yak to nga makimisan, sakto lang makimisan, no hanga dahi tatipadi may, ing kajibangiran. Awang problema. Sakto lang makimisa, no? Di nya na ganan, matay di ako light nga, kaaro ba may, taapaya, madingaron nga pagpatulad. Kasjay, no, daduma palubusan na, takitaan na, sanan tutang awan nga kunana, no, kayam, adda endurance, adda tanamnama, uray, no, aduti pakaupayan, adda taayat, uray, mairororoman, adda na kinapakumbaba, uray, no, tangsitan da. No, kitaan ni Apo Diyos kumakanya tayo, tatakaanyamat, sigurado ko na kukwak datoy. Makakitaan ti senyal nga bahagik datoy. Bahagik datoy ko na. Ngam no sa bali di attitude tayo, agbasit nga bahanag. Na talaga nga, hanga umunag di pamatim ka, basit lang nga banag, bagsakkan. Basit lang nga panubok, imaliskan. Basit lang nga karit itibiyag, naupay kan. Dahil dyan tinakapsot. Hana kahit nga sa unang dakat simbaan ka natibkeran haan. Uray da kami. Ang kami nga excuse. Karamang kam dita. Struggle tayo amin da ita. Katataramrambakan tayo. Impakita nanti perfect symbol of humility and love nga naggapukan niya na anyang mo ti attitude tayo. Anyang mo ti rumbang aramidan tayo. We should be happy always. Ikarkarigatan tayo dayta. Tata ko ma. Tomorrow is still yet to come. Yesterday is past. Nalpasin tatan. Kinagrigat nga agbibiyag kanton bigat. Baka mo mauray ti bigat. So garod nga agururnong ka, taapaya, para bigat, matay kanton rabi takwartam awanton. Diyan na palabas mo, isot mang tengtengal king ka, nalpasan hanga maisublin. Pakawan mo, pagbabawya mo, agbiag katatan, anya ti biag mo tatta. Nalakakabsat, sapay kumaatan o, dahil nga sign, senyal, pagilasinan, ken simbolo, ti kinamanagayat ti Diyos, kinapakumbaba ni Apo Jesus, intednan. Babaan ti panagsikog ti Birhen. No isuna mo ti mangkita kada tayo, anya mo ti senyal nga makitkita na iti kaunggan tayo. Kung ulitak, mabalin tayo nga takkaban, agin iisam, kunwari na ragsak. Ado na gitay mangparagsak kanya tayo nga temporary. Sanikwa, position, possession, honor, panakaitantan ok. Mabalin da gitoy. Ngam di pudpud no nga pusom, iso tikit kitaan na. Adda ang kati posisyon, anya ti pusom. Adda ang kati sanikwa, ayan na ti pusom. Adda problemam, ayan na ti pusom. Adda panubok mo, ayan na ti pusom. Kinagmayat ko mga kunana, perfect ko ma, tata ko mga Christmas ka maragragsakan ni Apo Isos, no, dakay amin nga imay tatak, makitkita na ka, kukwak dagitoy. Taok dagitoy. Alaek dagitoy. No, diya kumamot tiragsak ni Apo Isos, awan dwa-dwa, awan ti pukaw tayo, kadagiti sakripisyo, na maawagan tayo akukwa na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu Kristo,
Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti Ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaan iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen. Kastamet anaylan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Imulog. Ket si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, kan ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat intay ita kumamang iti Diyos, ket intay idatag dagiti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw, iti tonggal panggep ko na tayo, o Diyos nga apo denggem dagiti anak mo. Hagpay iti simbaan tayo. Tapno ba ti panangibabaot niya po Santa Maria, umaninaw kuma kadagiti napudno nga adipen na tinatarnaw a puso, ket agserbida si pubudno iti iglesia, ket babaan, matlang iti panangidaulo dagiti ministro na maiturong dagiti amin amamati iti dalan nga agturong iti pagarian ti Ama. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mangipapay iti serbisyo publiko. Sapay kumata maaddaanda iti puso ama nagserbi kas ken ni Jesus. Ti pudpudno a modelo ti kinaadipen Pangulo. Saan ket a kinatangsit ken kinasadot ti agpanuray kadakwada. Ket masursuro da nga ayaten ti nakayabanda a misyon. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mangikalkalintegan ti pagsayaatan ti tattao, ti lubong a pagnanaedan tayo, ken dagiti mangilonglongalong iti kapya, ken panagkaykaysa, tapno babaan ti panalaknip ti Diyos, mataginayon kumati salon at da, ket magunod da iti kalkalikaguman da aser mata para iti lubong. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin asisa ti parokya tayo, tapno babaan ti pagpatulad dagiti pinilida nga agserbi akas patron ken katalek iti bukod da asisa, maparayray iti pamati da, ket agtultuloy iti panangipagpagnada iti devotion ken panagtalek iti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Sapay kumata dagiti pamilya tayo a Pilipino, ket agbalin anapudpudno abasit a simbaan, babaan iti napakumbaba ken napnuan ayat a panagbiag iti na Kristyanuan a bokasyon. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. O Diyos nga apo denggem dagiti anak mo. Apo dinggam kat ti kararag dagiti tattaom, sapay kumatada kami amang rambak, anapnuan ragsak ti ipapasngay ti anak mo akas tao, ket agrag-o kami, gapo ti sagot ti agnanayon abiyag, inton pidwa na ti umay anapnuan dayag,
Dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Ti Diyos Apo may tuy datong biket awaten ida sabay kumatamay kari amay datong tirabaw ti altar na dahito'y atin abay nga isa kumikan ka awan ti dayo nga awan ti windos na amay datot ti padayo kapag daydayo iken ka Ti Diyos Apo may tuy daton biket awaten ida sabay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na dahito'y nga amang ti kabiyak mangar ken Kumararag tayo kakabsatap no datayo, ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tate Espiritu Santo, anang puno iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria, babaen ti pan nakabalin na, kasta kumamet a pasantuen na dagitoy daton, nga iroknoy mi itirabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podnoonay ama ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asidag tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan. Katimat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantan ukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin apanswa, ilangit ken daganap no, dahil may papay daydayawan.
Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paaymo ida, kada kami abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nang ala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang ti ipapatay mo, o Apo aking kaiti iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay tibiyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo kat agserbi kam ken ka, dawaten mi Apo tada kami amakirano di bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Te
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maun mi. Kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam kat kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti gana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti naragsak, napakumbabakin managayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Ti Diyos amang punas masmasol ti lumo. Adtoy ni Apo Esos ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salae nga saom mapaimbagton toy kararwa.
sabuken ka, indak dawaten daytoy, adipen mo alam, inkakaat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agkaliday na bukod mulaen. Sa sinuak, malagip mo, warik ng pay kadi amin ang sugsugat ko. Asam ka di daw, Diyos na, masanwen, kinakurabay ko. Diyos sabuken ka, inak dawaten daytoy, adipen mo alam, inkakaat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalinay na bukod mulaen. Marot o Diyos, sabuken ka, inak dawaten daytoy, adipen mo alam, inkakaat kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalinay na bukod mulaen. Kaskas daw ti ayat mo, ulos adi matukod to'y isip ko. Nagayaya, naing datod mo, na'y kabiyak, itikas kanya natandok na ayan, naindaklan na ayan, nasudi na ayan. Natandok na ayan, naindaklan na ayan. Nasudi aya. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo ti panangawat mi iti komunyon at alget ti agnanayon apan nakaisalakan mi, ipaayim mo kadi, taad-adda ti asideg ti piyesta ti pannakaisalakan mi, umad-adda kumamet, ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo ti pannakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana.
Pagyamanan tayo, ti gimong kabaruan, ti panangidaulo da, iti daytoy na Santuan Amisa. Kalpasan ti na Santuan Amisa, maaramid tay programa, Christmas program, nangro na nga kadatay nga parokya, nangro na ta kadagitay kakabsat tayo, nga mapapaskwaan, kada kayo nga bisita no kaya ti magi Christmas program, mabalin latamot, adamo makan, nga anusan yun to jay adan, nya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santuan Amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Kita enyo hanya na kinaragsak, huwag kay Satan nakakapsak. Iti sidong ti Diyos Ama ken Diyos Anak ang mangibando iti sabasa